Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, jamaah pengajian Majelis Masjid Baiturrahman yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Siq maraq biasa, senentan mantang ngiring mulai pengajian niki, silaq teberiq-beriq pada hadiah Fatihah julu, penembe tipaq leq Nabinta, keluargana serta para sahabatna, ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabil kiram. Syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siq kedua, tipaq leq seluruh keluarga tiang barang pelinggih, inaq amaq ta, papuq balok ta, selapuq anak jari ta siq sampun bejulu bilin tiang barang pelinggih. Mudah-mudahan Deside Allah ngampunin dosa salahna, nerima segala amal ibadahna, serta noloq ia dait siq bagus Deside Allah Subhanahu wa Taala. Syaulillahi lahumul Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Siq kedua, tipaq leq keluarganta, semeton jarinta, siq mungkin pada kesempatan kali ini dalam keadaan kurang sehat atau sakit, mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Taala ngicanin ia kesehatan serta kesembuhan. Dait mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Taala ngicanin ia kesabaran. Syaulillahi lahumul Fatihah. Selanjutnya, tipaq leq tiang barang pelinggih, mudah-mudahan sentiasa Deside Allah Subhanahu wa Taala ngicanin tiang barang pelinggih nikmat serta rahmat, berupa nikmat keimanan, nikmat kesehatan, serta kewalafiatan, serta rezeki berlimpah, serta barokah. Syaulillahi lana al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin, summa amin. Da'wahum fiha salam, akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, silaq tiang ngiring mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang siq tiang hormati, perlu tiang sampeang tipaq leq pelinggih da bahwa untuk kelem Sabtu siq gen dateng, ia taoq kelem ta Isra dan Mi'raj, sehingga acara pengajian ta biasana laksanaq ta jeraq sembahyang Magrib, maka khusus kelem Sabtu siq gen dateng, taundur sampai selesai solat Isya. Oleh karenana, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, siq berhajat naikang dulang atau pelinggih ruah lah sekali setahun niki, maka silaq amun pelinggih naikang dulang, toloqang ia jeluang, jeluang nasi. Karena biasa araq be siq berkatan tiqne uleq. Kasihan amun ndeq numpuk leq masjid terus ndaraq jauqne kan begaq repot dah. Jadi niki ibu-ibu tiang, amun pelinggih bedoe rezeki, leq kelem Sabtu siq gen dateng, te gen pada beriok-riok ngelaksana acara Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki pengumuman tiang. Selanjutnya, penembe-nembe bapak-bapak tiang, ndeq telupaq ngucap syukur alhamdulillah atas segala nikmat siq icane tiang barang pelinggih oleh Deside Allah Subhanahu wa Taala. Karena pada intina nikmat siq paling siqne beleq adalah nikmat siq berupa nikmat hidayah, nikmat keimanan langan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Pelinggih ringan langkah pelinggih menghadiri masjid, pengajian, maka insya Allah nikilah nikmat siq paling siqne beleq. Ndeq naraq hargana mun niki. Beda ya mun nikmat harta benda. Laguq aran jaq ite siq jari manusia, siq paran te nikmat no adalah siq berupa kepeng doang. Amun ndeqne kepeng, ndeqne ie aran nikmat. Padahal kesehatan niki, mangkin tiang barang pelinggih pada beriok sehat, alhamdulillah. Mangkin niki kan araq varian baru, araq Omikron, ape joraq-joraq dengan payu jarine. Mule aranne corona, kare aranne ape penyakit, Pak? Penyakit Umi, Omikron aranne. Maraqne penyakit. Nah, nikilah, alhamdulillah, tiang barang pelinggih masih dalam keadaan sehat. Nah, selapuqne niki tentune adalah ndeqne lepas dengan leq berkah serta nikmat langan leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka layak dit pantes tiang barang pelinggih ngucap minimal tenge nyebut, "Alhamdulillahirabbil alamin." Bapak-bapak tiang saq tiang hormati, selanjutnya si kedua. Setiap pertemuan, araq perkumpulan, ndaq lupaq baca solawat. Karena selalu bergandeng ya niki antara syukur ngeno alhamdulillah dit selawat tipaq leq Deside Nabi ente Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelinggih berdoa, awalin juluq dengan alhamdulillah, baruq solawat. Niki aturanne. Piran pun pelinggih berdoa, maka penembeqne alhamdulillah rabbil alamin, baruq tengeno Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang si tiang hormati, jari leq kelem si mangkin niki sesuai tugas tiang bahwa tiang bedoe tugas adalah membahas tentang ayat-ayat Al-Quran. Nah, untuk kesempatan si mangkin niki, tiang gin bahas kaitan dengan ayat Al-Quran si sering bilang-bilang jelo tebaca, khususnya pada sembahyang subuh. Yakni biasa ite bacane selesai ente sembahyang fardu, biasa ite baca penembe istighfar dulu, terus kemudian baca surat Al-Fatihah, lanjutang te ya isi surat Al-Baqarah, terus ayat kursi, akhir surat Al-Baqarah. Niki selapuqne niki araq petunjukne langan leq Nabi tiang barang pelinggih. Oleh karenane, kedua kesempatan si mangkin niki, tiang kita bahas awal dengan leq surat Al-Baqarah. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, jadi bahwa surat Al-Baqarah, nah, niki line nyebutne dalam Al-Quran. Apa arti Al-Baqarah? Al-Baqarah niki araq hurufne, huruf ba, huruf qaf, huruf ra, dit huruf ta. Ta niki aranne ta marbutah, ta menunjukkan kepada dengan nine. Baqarun niki bahasa Arab. Baqarun niki artine sampi mun basante. Jadi, sampi, karena ia araq huruf ta leq mudine menjadi Baqarah, berarti menunjukkan kepada nine. Berarti sampi niki adalah sampi nine. Nah, jadi niki surat Al-Baqarah niki artine adalah surat sapi betina atau sampi nine. Ye ngumbe pun aran sampi nine. Jadi riwayatne bahwa dalam Al-Quran sebutangne ngumbe angkun napi aranne umat Nabi Musa si kojor ketika itu. Di antarane sebutangne kan karena terjadi pembunuhan. Niki kisah Al-Quran niki surat Al-Baqarah, bahwa telah terjadi pembunuhan, araq dengan mate, negin mete sai nyemateqne karingan. Maka turunlah perintah Nabi Musa, amun de mele naoq sai nyemateqne dengan sini, maka perintah Allah suruqne side nyembelih seekor sapi, tampah besekeq sampi. Akhirne paling dengan-dengan umat Nabi Musa, ndeqne langsung gaweq pegawean Nabi, perintah Nabi Musa, ndeqne langsung gaweq, laguq ulaq ie beketuan. Apa pertanyaanne? Sampi siq ngumbe Musa siq te sembelih? Jawabne siq Musa, oh, sampi siq warna safra, ine kuning ruane, ine kan. Oh, siq kuning, terus sampi siq kuning ngumbe, malik beketuan sehingga akhir ayat sebutangne, sampi siq selah, sampi siq ndeqne wah tekadu nenggala, maka ialah sampi ine ya siq tegin sembelih. Akhirne atas kepengkongan ke umat Nabi Musa nikilah, maka surat niki oleh para ulama jariang ya menjadi surat Al-Baqarah karena bas lueq pengetuanne. Coba ngoneq ene suruq tampah sampi, ne nampah bengu-bengu beruane diniq beketuan, akhirne mauq ya sampi sangat sulit, dit ya jarang sampi model ngeno. Nah, sehingga sembelihnelah sampi itu, setelah disembelih, langan leq sebagian tolang niki ya kadune ngampes, napi aranne, jenazah siq sampun mate niki. Alhamdulillah, ures ya terus beketuan, sai nyemateq side. Ah, ngenolah. Ceritene jaman Nabi Musa laeq. Amun jaman kane kan polisi metene ngadu tim forensik aranne. Amun jaman laeq ngenoang guna. Karena dengan laeq ni hebat-hebat. Nah, nikilah bapak-bapak tiang, sehingga surat Al-Baqarah niki sebutne yaran surat sapi betina. Nanti pelinggih taoq karena Baqarah niki bahasa Arab, Baqarah niki artine sapi. Araq tun leq mudine baqaratun, maka niki aranne sapi nina. Amun sapi mama, baqarun aranne. Mangkun dengan aran, mohon maaf, amun araq aran dengan Muslim, Muslimun, nina atau mama kira-kira? Muslimun. Pasti mama. Amun teminaq jadi kalimat nina, tumbuk rumbuk ya ta leq mudine menjadi muslimatun. Tiang aran tiang Muslihun, Musleh. Nina mama. Amunne Muslihah, nina mama. Nina jari, nah, niki bahasa Arabne. Niki aranne kalimatne kalimat muannas, kalimat menunjuk kepada nina. Nah, niki pelajaran bahasa Arabne. Muslimun mama, muslimatun nina. Biasa ite nyebutne mule Sasak, muslimah. Mamane Muslim, Musleh, Muslihah, nina mama. Nah, niki Baqarun, Baqarah, surat Al-Baqarah. Nah, nikilah bapak-bapak tiang, jari dalam Al-Quran si paling belo, paling lueq suratne, ayatne adalah surat Al-Baqarah sebanyak 286 lueq ayat ni yang paling belo. Sehingga mun tejari imam sini teke dua ayat, jaq bilin ite si makmum. Pelo gati ya. Lueqne kurang lebih lah sekitar 2 juz setengah. Laguq alhamdulillah lah, bapak-bapak, ibu-ibu si biasa leq subuh kan mulai sementara, karena alhamdulillah wah, ndeq terasa dah karena belo-beloan sekeji. Jadi mohon maaf bapak-bapak, ibu-ibu tiang, leq subuh niki alhamdulillah ite wah mauq sampai dengan juz 21. Wah tamat ite juz 21. Wah lebih pitu kali tesujud tilawah. Karena setiap menemukan ayat sajadah disunatkan tiang barang pelinggih sujud tilawah. Alhamdulillah lah pelinggih wah tao sujud tilawah, awal-awal ite sujud araq si mbutang masih. Bahkan araq si wah ye ngumbe sini bingung. Ite masih waladdallin wah araq si salam apa bahkan karena memang penembiqne ndeq tepaham. Amun ndeq tepaham, ndaraq masalah. Ndeq taraq salaq te amun ndeq te man bedue ilmu. Yang penekeleq aran dalam kalimat bahasa Arab araq khatiun artine. Araq khatiun, araq mukhtiun. Beda ya. Khatiun dengan si sengaja minaq salaq, ya aranne khati dengan si bersalah. Amunne mukhtiun dengan si ndeqne sengaja berbuat salaq, ya salaq karena mungkin karena ndeqne tao. Yang tetep perlu ngaji maraq niki. Mudah-mudahan setiap pelinggih hadir pengajian araq temau. Perumbuq sekeji wah bilang jelo amalan te. Mulan jaq sembahyang berari tenjontlak doang ndeq manteng ngumbe-umbe. Alhamdulillah lah suwe-suwe ini ite tepu, ini ite tepu leq masjid niki. Karena insya Allah mudah-mudahan tepanjang umur, maraq ling doan te, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Niki doan te niki artine, ya Allah beri berkah kami pada bulan Rajab niki, antine berkah, biaran berkah, biasa pelinggih ning mesigit ndeqne berat-berat. Beselaman dit batur ndeq pelinggih berat-berat, nyapaang ndeqne berat-berat, saling tulung ndeqne berat-berat, maka niki aranne barokah. Bulan Rajab niki sunah ite bedoa terus, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana. Si terakhir, wa ballighna Ramadana. Sampeang kaji sampai datang bulan Ramadan. Nah, langan kane tebiasaang iriq te. Biasa taek mesigit, biasa pengajian, terus telatih. Karena mun ndeq tebiasa terlatih, pasti ndeq tesemel. Contoh, tiba-tiba dateng mesigit, daitang yang misalnya, "Yoh, tumben gati," kan ilaq ite. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, amun araq pelinggih batur gitaq taek ning mesigit, dendeq tumbenin, ya, "Yoh, tumben." Tobat wah kane line ngoloq batur. Akhirnya salaq ite niki. Karena minaq dengan ngehambat dengan gin berangen begawean bagus. Oleh karenane, bapak-bapak tiang sila, mulai mangkin leq bulan Rajab niki telatih. Mulai jarang-jarang tebaca Al-Quran, mulailah baca barang-barang seayat, dua ayat. Sejelo atau sehabis sembahyang, sembahyang bilang jelo, baca entah alif lam mim, sadaqallah, bau wah guys, penting nah biasa. Amun ndeq tetau ngaji, baca qul huwallah lueq-lueq. Karena lain ceritana Imam Ali ketuaninna dengan pada repot ngapal ayat, Imam napi arana Imam Ali karramallahu wajhah selo. Maka de selo bae, "Ya Sayyidina Ali, apa ling Ali entah na baca, coba baca Al-Quran, hafalang Al-Quran." Langsung Sayyidina Ali membaca qul huwallahu ahad telu kali. Nah, tamat. Maka kata Rasul katakan, "Saya baca qul huwallah telu kali, maka dihitung ia sudah menamatkan Al-Quran." Nah, tipaq dengan-dengan siq memang ndeq ne sempat sekali-kali baca Al-Quran. Laguq amun sempat, ndeq milen anu. Nah, nikilah salaq dengan. Petene siq paling molah. Maka ndeq duah ngaji baca Al-Quran, siq ndeq ne ulaq, cukup kulhu bawah selesai. Nah, niki salaq persepsine. Mangkun dengan siq ngeno, "Naumus shaimu ibadatun." Tidurnya dengan puasa no adalah ibadah lingne. Tindoq dang gaweqne. Niki kan salaq persepsi, salaq anggepan. Maksudne naumus shaimu ibadatun, tindoqne doang ibadah. Paling bagusne adalah terus baca Al-Quran, terus baca ndeqne jerak-jerak. Niki bagusan. Nah, nikilah bapak-bapak tiang selanjutnya. Jadi, surat Al-Baqarah niki, Al-Baqarah artina sapi betina. Jumlah ayatna adalah 286 ayat. Ia menurut riwayat turun leq kota Madinah yang petekelek ia aran ayatna atau suratna Madaniyah. Ayat penembeqna berbunyi, "Bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim." Seluruh mufassirin, arti mufassirin ini adalah dengan-dengan siq paham Al-Quran, dengan-dengan siq menggeluti ilmu tafsir, dengan-dengan siq mengerti bahasa-bahasa Al-Quran. Niki aranna mufassirin ini nyebutna. Karena ia lueq jumlahna, maka mufassirin ini nyebutna. Amunna sekeq dengan, mufassir. Dengan-dengan siq memang terus menggeluti, ngumbangkun mengerti tentang Al-Quran. Alif lam mim niki artinya seluruh ulama nyebutna, "Allahu a'lamu bimuradih." Hanya Allah siq naoq napi maksud, napi arti lengan leq alif lam mim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bimuradih. Niki leq ilmu tafsirna. Alif lam ra. Allahu a'lamu bimuradih. Karena ndeqne bau para ahli tafsir gin apa sebenarnya kemilikna. Laguq alaq riwayat nyebutangna bahwa alif lam mim niki merupakan nama Allah lingne nyebutna. Jadi seluruhna lueq kan, araq tosin. Allahu a'lamu bimuradih. Karena setiap kata lengan Al-Quran niki adalah merupakan keberkahan. Sirin sering tebaca, maka sirin odaq deang atinta. Nah, nikilah bapak-bapak tiang, ayat pertamana adalah alif lam mim. Apa artina? Ndeq naraq dengan tau napi maksud siq sebenarnya lengan leq makna alif lam mim, dit makna huruf-huruf siq begabung pada ayat-ayat yang lain. Alif lam mim ra. Alif lam mim sod. Napi malik? Kaf ha ya ain sod. Ha mim ain sin qaf. Selapuqna niki sebutanna hanya Allah siq naoq apa maksudna niki ling para ahli tafsir. Bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, selanjutna ayat siq kedua. Dzalikal kitabu, inilah kitab atau itu. Amun bahasa anuna, bahasa Arabna, amun zalika ni jauh. Ndeqne bau siq tende makna. Karena araq, amun rapet-rapet, araqna haza. Leq Al-Quran laguq ndeq ngeno hazal kitab, ndeq. Sebutan laguq yang ngeno dzalikal kitab. Zalika niki artina no, em tenuji ngeno, ngeno. Zalika ya. Dzalikal kitabu la raiba fih. Itulah kitab yang tidak ada keraguan padanya. Hudal lil muttaqin. Hudan niki artinya petunjuk lil muttaqin, bagi dengan-dengan siq bertakwa. Niki penembeqna. Muttaqin selapuq dengan melet menduduki derajat setekelek aran derajat muttaqin niki. Ye ngumbe ampun pada melet, banyak sekali ayat-ayat Al-Quran, lueq gati ayat Al-Quran jelasang tentang ngumbe kelebihan apa-apa siq mauq dengan-dengan siq bertakwa niki. Di antarana, "May yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sai juaq bertakwa tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia akan dikeluarkan langan leq segala kesulitan. Ndeq nini mu kesulitan mun dengan takwa niki lingna. Niki leq ayatna. Mudah-mudahan tiang barang pelinggih termasuk dengan-dengan siq bertakwa. Melet pelinggih atau ndeq? Selapuq dengan melet. Jadi mari teberiok berusaha. Nah, selanjutnya, hudal lil muttaqin. Sai muttaqin niki jelasangna pada ayat berikutna. Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Penembe adalah dengan-dengan siq beriman terhadap alam gaib. Nah, niki bapak-bapak tiang. Mbe aran alam gaib? Alam gaib, gaib niki artinya bahasa Arab. Gaib niki artinya jauh ya. Ndeq tebau kurang-kurang anu te keimanan te ndeq tenyadu. Niki aran alam gaib ya jauh. Alam gaib penembe bau tekeleq ya alam ruh. Alam ruh niki laeq sendeqman telahir wah ya araq ite bejulu ruh bentukna. Ruh niki ndeq naraq dengan bauqna. Al-Quran jelas menjelaskan, "Yas'alunaka anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Muhammad, jika kamu ditanya tentang ruh, katakan ruh itu adalah, itu urusanku, ya, basan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ruh ni sebenarnya leq mbe taoqne. Ndeq tulak jauq-jauq kade teberiuk tokol. Tokol dengan tetelu, tindoq sekeq ye kerok. Laguq engkos ye ngase-ngase, ye ngumbe sebenarne. Ternyata impine ditepaleq siq tu selaq lah malikne. Berari, padahal baturne momot-momot doang. Yuk side ngumbe, lah tiang ngimpi beruq laguq engkos boya, lelah padahal ndeqne nguit. Sebenarne siq lelahne sai jaq, awak atau roh? Bingung ite kan, tebingung jeraq raosin. Karena iling Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Muhammad, yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Jika kamu ditanya, wahai Muhammad, tentang ruh, maka katakanlah itu urusan Allah. Ini dulu lah dalam-dalam ngeraosin tentang ruh ndeq tetaoq. Napi arane? Karena niki bailang hal yang gaib, ye ndeqne tempuh. Laguq pinaqne bae film siq dengan-dengan ini kan, maupun pedas, tempuh. Anak-anak ane ke beciq-beciq, ya dang pekedekan, mantu pocong ni, nah, parane pocong no roh. Coba berperhatian, bija jari te kedemen ni mantu sino. Pantune laguq sebilang ini, ya takut. Anak te ya dang sepat laguq ya takut, laguq nyebuk ya takut laguq. Parane sino aran roh. Jadi nikilah roh niki merupakan rahasia. Ya gaib, bapak-bapak, ibu-ibu. Ndeq tebau memahaminne. Terus si gaib berikutnya apa? Alam kubur. Alam kubur kurang-kurang keimanan te ndeq tepercaya. Sai siq bale langan kubur langan daya. Wah araq dengan denger nyurak ndeq kira ilu kubur no. Ida Pak Mad. Araq kedengeran dengan nyurak. Tolong ndeq naraq, ndeq tuan denger neke. Tetu siksa kubur. Nah kan bingung ite. Selapuqne niki bapak-bapak, ya tekeleq aran alam gaib. Mbe dengan siq bertakwa, dengan-dengan siq yakin akan selapuqne sino. Napi hikmahne? Andeq tebau ngatur diriq te. Bau ite ngatur diriq te ndeq tejari sewena-wena. Ndeq te kemudian marangku dengan ateis. Ateis niki dengan siq ndeq bedoe agama, siq penting ku seneng selesai lingna. Karena hidupne tah kane doang. Amun ite masih araq kehidupan berikutne, ya siq tekeleq aran kehidupan gaib. Ya ampun ite kanggo nyakitin angen batur. Amun dose tipaq batur ni, amun dose tipaq Allah, semendaq permasalahanne, entah te istighfar doang. Laguq amun dose tipaq pade batur, suwe permasalahanne. Ya ampoq dengan kata-kata takziah niki kan sebutangne ya, kata sekeluarga. Amun araq almarhum niki bedoe otang, halalang nggih, ling temuni. Nggih, ling dengan laguq ndeq berotang leq ya, ya nggih, hang siq berotang no harus muni. Ye ngumbe, nafsul mu'min mu'alliqun bidainih. Jiwa atau roh dengan-dengan siq beriman no tergantung leq otang. Amun ndeqne reda, ndeqne bau. Maka ye ling ceritane, yatajaljalu, ye nengompal, aning atas ndeqne bau, aning bawaq ndeqne bau. Naning bawaq, wah, ye mate. Dini ni gin tulak pocong jarine lawan ngesa ye. Jadi masalah berari dengan, amun araq dengan temandiq mayit, umpamane idup kan begaq repot dah. Wah, ye mate tiba-tiba, "Assalamualaikum," le kan, jeraq wah tebani memandiq, nabe tepinaq tukang pandiq, tadi bebu jari kan. Siq lelah-lelah doang memandiq. Mohon maaf bapak-bapak tiang, mun suruq tiang memandiq, apa, agak kurang tiang mele ye ngumbe, karena ndeq tepade belajar. Amun tiang doang tao, misal, mohon maaf, bebilinang ite tu sai mandiq side pade. Nah, niki ye ampoq tiang jarang tiang mele antiq tepade belajar. Ni adi-adi tiang siq bajang, pantung ngumbe angkun dengan. Karena mun wah ite pade selapuq ndeq tepade ngerunguang batur untuk hal-hal siq maraq niki, mohon maaf bapak-bapak tiang. Laun ulaq ite ngongkosang, jari leq betean kan ngongkosang dengan. Mete tukang pandiq aning luar, mahal bayaranne. Sekali mandiq ni 1 juta jangke selesai sampai bebokos. Coba ape ye tegin gawe, ye ampoq ling tiang, mai bajang-bajang, ibu-ibu belajar memandiq, araq ngeno kemudian ndeqne bani, line kan. Kecuali negin idup, negin tenyaq, ite beru teparap. Karena niki base Nabi, sai juaq ngerunguang jenazah. Lengan leq mandiqne jangke dateng nyalatinne, bahkan sampai dengan nguburangne, basene, gin-gin beng ye pahala sebesar 2 kirot. Ape aran 2 kirot? Sahabat berkata, 2 kirot no, 1 kirot itu sama seperti pade maraq angkun dua gunung Uhud. Siq wah ning Mekah taoqne beleqne Gunung Uhud bukit. Maraq Gunung Pengsong lah ye kan ruene. Ah, ngeno mauqne pahala bagi dengan-dengan siq ngerunguq jenazah niki. Ya, makanya bapak-bapak, ibu-ibu, nah ibu-ibu sini man tao beketuan. Mandiq jenazah selapuqne no pade maraq angkun pelinggih mandiq iriq. Ngeno konsepne wah ke. Masalah kemudian pelinggih nyediq kuku, ape no bagian-bagian, napi aranne, perumbuk-perumbuk doang. Siq penting bahwa antiq tepade tao pandiq keluarga, karena siq paling wajib memandiq no adalah keluarga terdekat. Buat naraq aib dengan leq siq mate niki. Contoh ye ngumbe pengitaqne kan bau ne sebut siq keluarga. Amun dengan luar bejerute macem ne becerite, "Eh, tao dah bang, eh, baraq." Nah kan macem ite terus. Ye siq bekembang, "Eh, lo anu baraq sini wah ruene," line kan. Girane macem line ngarosin dengan terus akhirne. Nah, niki bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, buat tiang bepoma-poma bae, sehingga Pak Kades pun programangne pelatihan mandiq mayit nine kan. Antiq terbiasa sehingga araq ngerunguang. Ngerunguang ite minaq pager, mai tetetepang budaya-budaya maraq niki, ndaq sampai kemudian ite siq repot, mohon maaf. No teku kadang-kadang bubuh-bubuhan ite. Lo anu ajiahne segere lekaq wah, nah kan bubuh-bubuhan le bedagang jarine. Wah, araq dengan teajiang, segere igu pusiq nenaoq negin mate kane ndaq denger pengumuman, berari lekaq bejulu. Kan? Nah, nikilah bapak-bapak tiang. Jadi, mai tepade sadarin bahwa araq alam siq aranne alam gaib. Niki ndeqne bau tegitaq. Araq beberapa orang no penelitian leq kubur, ampoq ne toloq, napi aranne, alat kamera, CCTV lah base kane no. CCTV tulisanne, temangene, ndeq naraq gitaqne ape-ape, sepi, mbe parane siksa kubur ling ne kan. Amun tegitaq secara zahir ndeq naraq, karena niki merupakan alam gaib. Nah, niki leq barzah. Setelah alam barzah niki, araq alam berikutne. Ye tekeleq alam akhirat. Mulailah niki araq kebangkitan lengan leq dalem kubur. Selapuqte pade ures. Pade ures, ngumbe beruan te mangkun jambah siq tiuq tesiram siq aiq, kemudian tiuq selapuqne. Pelinggih bayangan, ndeq temu tebayangan, karena memang niki ye gaib, ndeq tebau gambarangne. Laguq dengan-dengan pinter siq paham media, ye pade bau pinaq ceritene alam kubur ngene, ngene lah terjadi kiamat, macem ceritene. Niki adalah selapuqne khayalan siq munculangne. araq kemudian bermanfaat untuk ite, untuk te gen menyiapkan diri, ternyata ya hebat gati wah aran kiamat ini, ini kan. Karena si kiamat ini kan jelasannya luwe. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, ketika gumi berguncang sekencang-kencangnya, mangko nguasak kai lah ngene. Mangko nguasak. Ndeq tetauq umpi jarin tau. Nah, nikilah bapak-bapak tiang. Niki tekeleq aran alam gaib. Sai aran bertakwane dengan-dengan siq beriman terhadap alam gaib. Percaya ya leq siksa kubur. Amun ndeqne percaya leq siksa kubur, maka bau teparan yang ndeq termasuk dengan bertakwa karena sekeq kurangne. Ndeqne beriman kepada alam gaib. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata. Penembe beriman yang kepada alam gaib niki dengan bertakwa. Si kedua ndeqne lupaq sembahyang. Sembahyang, nah niki taoqne turun leq bulan niki. Tekeleq aran bulan Rajab niki ya bedaraq peristiwa arane Isra dan Mi'raj. Araq sekeq wah amal kewajiban siq langsung Nabi Muhammad sendiri mbayetne, jemputne, sehingga beangne tipaq ite. Ya ampoq sembahyang niki ndeqne bau tetinggalang, apa-apa alasanne ndeqne bau tetinggalang. Ndeqne bau sembarangan pelinggih ninggalangne. Amun puase bau tetinggalang, jemaq sambung mudian. In kuntum mardha au ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Pelinggih sakit leq bulan puase Ramadan, maka bilang ku ngutaq doang, dendeq paksa, megat. Kan? Megat. Jemaq mudian sambung. Amun te wah sehat, ternyata ndeq te sehat, mate ite, bekeluarge ngelanjutangne. Amun sembahyang ndeqne kanggo. Pelinggih sehat wajib sembahyang, pelinggih sakit wajib sembahyang. Apalagi karena lantaran kecimol atau karena gin bepayas. Biasa penganten, mohon maaf. Ya, alhamdulillah lah, amun ite ndeq terjadi. Bepayas jam 2. Biasa penganten laeq jaman kecimol kan 2 taun ndeq naraq. Karena ndeqne kanggoangne dengan. Bepayas jam 2, jari jam 3. Akhirne ngebang asar. Negin sedang pepayasne tunaq. Ongkosne 600.000, mahal. Tunaq bae, Tuan Haji ni kan tegin ngumbang ku ente. Akhirne bau-bauangne ya. Ada yang betanuk ke tegantus. Ni jaq ngadaq ndeqne kanggo. Karena sengaja. Laguq wajib ne gawe, sengaja, maka ndeqne kanggo. Lain siq dengan uzurne ye lain. Pelinggih araq leq mobil, tegin sembahyang ndeqne beang siq supir lekaq ite, maka sembahyanglah jelo sino, mun neman ndeq tedatang bale ndeqman tebau adeng. Laguq mun te masih bau yakin bau nyampe bale, adeng bale te sembahyang. Dendeq bermales-malesan terus, ah, ndeqman-man masih, line kan? Nah, niki salaqne. Nah, amun ndeq te mampu mbuteng, ne kan? Basa Nabi, maka sembahyanglah dengan cara duduk. Ngumbe angkun tetokol, Tuan Haji, ngumbe angkun de molah. Bekursi molah de, bekursi no kadu tokol. Ndeq tiang tao pun tiang kebong leq memanang tiang. Dendeq setokol ngeno kan? Pede kursi ngene, wah angkun tokol terus maraq ngene. Andangin kiblat. Dendeq kemudian kebalik kanan, andang timuq, andang sembahyang. Kedene Ka'bah metaverse, karena kan araq jaman ni ya macem-macem mangkin niki. Araq peken arane metaverse arane kane ni. Sehingga mirine Ka'bah no ngadu Zoom meeting. Ke, coba mangkin niki. Nepinaq Ka'bah leq jaman nu, hingga bau teketu-ketil, ine kane ni coba siq canggihne. Amun laeq-laeqan, ite apalagi haji taun 90, taun 70-an. Amun kane ni ye bau milu dengan tawaf kan. Coba podoang ku Ka'bah ni lekaq, ye kan milu, bau senenggitaqne. Amun kane, nigin pinaq ceritene, kenyangkene minaqne siq Saudi, Ka'bah metaverse mbe-mbe lengan dengan ye bau line coba. Siq mangkin niki saking canggihne. Nah, oleh karenane bapak-bapak tiang, sekali malik, wa yuqimunas shalat, mendirikan sembahyang. Ndeq naraq sai pun kanggo ninggalangne, apapun uzurne. Inget, mulai teajar bije jarinte. Ajari sembahyang. Walaupun apa palingne si penting, mohon maaf, leq kenyangkene araq waktu keleq, ya, mai anakku te sembahyang. Ya, terserah apa paling dia seperti nuk nungke kena ngumbe-ngumbe ya. Si penting wah ite ngenoqne sembahyang. Anak jari ente mangkin kenyang kena repot. Repot siq pekedekanne siq HP. Eh, menah ngegiem jaq mangan doang ya lupa. Eh, ngene lah pokok mangan lupaqne. Niki bija jari ente mangkin. Ingetang ya munah sembahyang. Nah, Nabi mesen ite perintah anak jari ende sembahyang. Muru auladakum bis salat. Perintah bija jari ende untuk sembahyang li sab'in, karena umurnya sudah 7 tahun. Amun wah SD, maka kewajiban te nyuruqne. Amun masih PAUD, alur beleq PAUD doang toqne sekolah anu wah toqne sembahyang. Nah, niki bapak-bapak tiang kewajiban te. Sirin berat tiang barang pelinggih terhadap anak te. Kenan te iriq tekangen laguq fasilitas lengkap beng te ya, fasilitas siq berupa handphone. Mangkin niki kan aranne smartphone aranne. Si pelinggih kadu si beleq-beleq niki aranne smartphone. Laguq karena pelinggih paham, tetep jadi fungsine adalah sekedar handphone. Smart niki bahasa Inggris. Smart niki artinya pinter. Phone niki telepon. Berarti smartphone niki adalah telepon pinter. Iya taoq dengan noloq BPJS-ne, ne pelinggih laning rumah sakit BPJS ponggoqne ketu gede. Mun ndeqne terik leq lengan, wah ne terik leq lengan pineng, sakitian aning rumah sakit. Sementara kartune terik bejengene taoqne burungne beruat. Ya perlu kadu handphone, kadu tekeleq aran smartphone. Ya taoq de foto, ya taoq kadu tekrek, wah, tiang sakit, Pak Dokter, mbe BPJS-ne? Niki. Ndeq tulak serepot memungguq rame kartu ntiqne. Fotokopian ribet. Yang perlu de kadu si ya taoq perlu ngadune. Simpen bagus-bagus. Simpen bet te nyimpen to aja nyalin ite anu kane, nyalin ite HP, simpen bayang ite fasilitas internet no aranne Google Drive, nanti de taoq masinne. Ne bedoe HP selapuqne KTP to no to ne noloqne leq dompetne. Sehingga ilang dompet, subhanallah, bingungnya minta ampun. Di ngumbe, karena KTP-ne milu ilang. Nah, nikilah bapak-bapak tiang. Jadi, tiang tulak bahwa mbe aran dengan takwa, dengan takwa menurut surat Al-Baqarah ayat niki, alladzina yu'minuna bil ghaib, dengan-dengan siq beriman tipaq leq alam gaib. Tiang barang pelinggih berkewajiban beriman. Amun te gitaq kenyataan otak te, mohon maaf, ndeqne bau gin bacane, ndeqne bau apa-apa. Nikilah tebutuhang aranne keimanan. Si kedua, yuqimunas shalat, mendirikan salat. Ndeqne pelinggih doang, bija jarin te teajar selapuqne, antiqne terbiasa ketika salat, ya pada salat ngumbe pun repotne. Cara sembahyang, terserah pelinggih, araq aturanne. Sembahyang, amun pelinggih sembahyang wajib, wajib pelinggih dengan cara berdiri. Amun sembahyang sunat, sunat, bau masih dakaq leq tiang pinang sekediq bau tokol, bau tokol, wah. Laguq inget, pahalane kurangan sekediq, ya ling ulama dalam kitab. Tiang sembahyang duha, atau aja bau tokol, tiang mampu butang, bau wah tokol. Karena ia sembahyang sunat. Amun sembahyang wajib, ndaq coba-coba. Tiang entah tiang pusing, pinang-pinang sekejik, Tuan Haji bau, ndeqne bau. Pelinggih siq naoq mampu di ndeqne no. Nah, niki bapak-bapak tiang. Amun ndeq pelinggih mampu berdiri, duduk. Duduk ne ngumbe, mbe pelinggih nyaman. Lon wah tesuruq tokol, masih suruq memanangne kebong lima tio. Ndeq ku bau Tuan Haji, mbe te demaq nyaman, nyandar doang, nyandar angkun. Laguq kenyeke te sujud no, amun kemudian sujud entah ngeno doang, entah rukuk te ngeno, maka sujud te lebih rendah dengan leq ngene. Misal te, ne sujud, rukuk, maka sujudne ndokan sekeji. Nah, nikilah bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, pelajaran te leq kelem semangkin niki mudah-mudahan tiang barang pelinggih termasuk dengan-dengan siq muttaqin. Dengan-dengan siq muttaqin niki sudah dijanjikan oleh Allah, "Innalil muttaqina mafaza," bahwa dengan-dengan bertakwa itu wah ye siepangne taoqne araq. Selapuq te pade melet, sehingga tiang barang pelinggih menjadi dengan-dengan siq bahagia dunia dan akhirat. Mudah-mudahan napi tiang sampeang niki bau siq tiang laksana secara pribadi, dit mudah-mudahan pelinggih bau sedikit demi sedikit beromboq cara beromboq keimanan tiang barang pelinggih terhadap alam gaib. Silaq teberiok-riok berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hin. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lanal Fatihah. Bismillah.